Ini 20.000. Kok 20? Salah ngomong, 50.000. 50.000 itu 50.000. 10-an 5. 10, 10, 10, 10, 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Teman-teman, ini saya akan menerbangkan layangan atau gapangan Nganjuk, khas Nganjuk. Yo, jangan lupa ikuti terus, guys. Ini soalnya seru sekali. Anginnya ya alhamdulillah badai. Sekali dul ini sudah dari tahun berapa, guys? Ini hanya 1 meter punjul 20 cm, 1 meter punjul 20 cm. Kita mau terbangkan sekarang. Nih. Sudah saya tali dan kita penerbangan. Di sana sudah ada yang mancer, yang saya metek. Tunggu dulu. Sangat ngelek. Yo. Ciralu. Sekali dulu, guys. Sudah terbang. Yuk kita susul ke sana. Sudah terbang, guys. Mulus. Tuh sudah mulus. Anginnya lumayan. Enggak badai-badai amat ya. Kita susul, kita lihat dari sana. Itu masih sama dulur. Di sini aja. Ya enggak lah. Situ. Nah, itu gapangan khas Nganjuk itu harus anginnya badai, guys. Di Nganjuk itu anginnya sangat badai, guys. Teman-teman. Sini anginnya sangat badai. Itu masih dulur, dilos. Kalau nggak tahu namanya dilos, diulur itu apa ya? Didukurin lah, dipanjangin. Ini kita coba. Oh, tidak terlalu berat tapi abot. Abot, guys. Ini aja yang dikocol ini. Kalau ini nanti panasan. Tuh terbangnya mulus. Diulur lagi, guys. Diulur sama pembuatnya Pak Mat. Ini sangat tinggi sekali, guys. Ini pas anginnya banyak. Kita tunggu diupan dulu. Situ panas. Di sini panas. Ki didol berapa, Pak? Didol pinten, Pak? 50. Oh, 50, Pak. Oke. Kalau mau beli ya datang di Nganjuk, Warung Jayan, Tanjung Anom. Desanya Cemororejo. Itu harga 40.000. Oh, 50, guys. Lupa. Salah. 50. Udah tinggi, guys. Terbangnya mulus. Gawenane Pak Mat iku mesti lurus ya, Pak. Terus mesti terbangnya langsung dintekno rong roll. Nganune 2 mili.
Ku kenure 2 mili lho. Soalnya 1 meter punjul 20. Wanteng. Gak dilos nih. Tekno Nah itu dintekno guys. Dilos, dintekno, diulur terus. Wah. Daukur. Tenan. Icik guys. Oh gak kelihatan. Di Nganjuk ini posisinya ya di sawah. Di sana stadion Warujayeng. Itu masih dilos dan soalnya di sana wilik guys. Ya kuwecil guys. Saya tak fokus no, tak sensor. Pakai cek raketo. Sakmene itu. Teman-teman. Wah, nek manuk emang lewat, teman-teman. Cuwilik tenan, teman-teman. Ini layangan gapangan big size. Kok big size? Salah ngomong. Maaf. Ini enggak big size. Ini hanya 1 meteran. Kalau beli di Pak Mat murah, hanya 50.000. Kalau mau ngambil ada di rumah. Sing gede jerene gak didol. Ana ning omah sing gede. Jerene 2 meter men. Cuma ra didol. Kita coba batek. Tarik sana. Tuh sudah orangnya ke situ. Nah. Kita coba tarik. Dan ini sangat abot, antep, berat sekali. Kalau tahu kok gede nih. Wah, ini kayaknya ukuran 2,5 meter, 2,5 mili. Ngelendor, teman-teman. Kalau nggak tahu ngelendor itu ngelokor, ngelendoh. Sangat anteng sekali. Kita zoom. Oh, anteng teman-teman, jan. Gawenane jos. Nek tuku nggone Pak Mat regane 20.000. Kok 20? Salah ngomong, 50.000. 50.000 itu 50.000. 10-an 5. 10. Kalau nggak tahu. Ini sudah pol dur 2 mili. Kita ini sudah habis. Sangat enak terbangnya. Raketo. Gak kelihatan teman-teman. Jan. Di sini tandurane pari kabeh. Pul ning kono pari. Ning kono jagung. Kono ya jagung, kono jagung. Ning kono anak tower. Ning kono stadion Warujayeng. Di sana banyak orang, guys. Itu nggurai manuk. Kalau di sini namanya nggurak manuk. Ngobiak manuk. Ngobiak burung makan padi. Pari neng kene. Parine padha dipani manuk. Kalau nggak tahu di maem opo yo bahasa Indonesia nih. Di pangan lah karo manuk. Dimakan burung.
Ini sangat ngelendor sekali. Ya mergakno gak sepantan karo soangane. Soangane sak meter kudune nganune ya sak mili. 2 mili. 2 mili. Iki wabot lho. Tenan aku ra mbujuk. Jawa aku pengen jajal HP ku tak kekono. Sing direkam kan dhuwur. Ya sing disyuting ya sing manjer to. Wah, mati, guys. Saya tak ganti kamera. Inilah wajah saya, teman-teman. Dan ini saya ada di Nganjuk dan menikmati soangan dari Nganjuk. Kita balik lagi. Sangat ngendor. Kita syuting terus di lapangannya. Gak ketok. Tok. Sendarane bau anter loh, teman-teman. Ki mergakno angine kurang sos. Nek sos nobah. Ngono lho. Dan mudun dhewe-dhewe. Alon-alon. Mergakno angine kurang. Jane apa mau manjer sing 2 meter paling seru, guys. Komen di bawah kalau yang mau diterbangkan yang 2 meternya. Kalau ada angin ya, teman-teman. Komen di bawah. Ya, tak jajale batek, teman-teman. Kita coba batek. Yo. Wah. Kita los, serut. Wow. Aman. Biasanya itu kalau soangan kurang enak itu dilepaskan gitu sudah moleng-moleng. Munyer-munyer. Lah itu sendarenya, suaranya. Nah, itu pas ketepatan angin banter. Kita ke sana dulu. Anginnya banter. Sendarane ramuni. Ngisor anginnya banter, neng dhuwur anginnya iri. Teman, ini sudah sore, sudah mau maghrib. Tuh, soalnya di atas itu kita perjalanan mau nurunkan gapangannya. Yuk, simak terus, teman-teman. Anu guys, iki soane mung tak patok, tak tinggal mulih. Ya, tak tinggal mantuk. Terus tak parani nek.
sangat banter. Ini malah miring ulon, guys. Kok miring ulon, walah ya, gak apa-apa, guys. Paterang ini, rasanya ulon ini. Neng kono enek gapan, pegon, ceper. Ini kecil, 1 meteran di sana. Tetangga. Ini akan menurunkannya. Ini anginnya sore ini sangat lumayan main kencang. Tuh tutorial modelnya. Dan ini menurunkannya hanya 2 orang. Dari kemarin hanya 2 orang. Saya kemarin itu yang cotek itu ya 2 orang. Yuk, kita tarik. Kita ini aja. Kita tarik. Iki rada angel. Tarik. Tarik. Kalau nurunkan itu sendirian sangat sulit. Yang satunya ngukel, yang satunya narik. Tarik dari takaran dulu. Ini kenornya sangat jelek. Lebih baik beli di Shopee itu murah-murah, harga 15.000 sampai 19.000. Kalau di sini di Nganjuk beli di mana itu harganya sekitar berapa ya, lawe 25. Turunkan. Sangat berat, sangat berat sekali. Di sana ada tetangga yang menerbangkan pegon, ceper 1 meteran kayak kecil loh. Yang ini besar, yang itu natural besar, natural lagi kecil. Ya agak kecil itu ya sudah dengan nanti tidak terlalu ngokor. Nah, yang ini kecil. Nah, kecil. Mak terus. Kok seru? Ayo seru. Kok sing ndek iki. Sing manjer cotek ndek iki. Ya seru. Apa itu?
Sangat berat teman-teman. Iki lan sak meter ngene neng Nganjuk. Kene pok wis mantep teman-teman. Kalau ini saya bisa tangkap pakai tangan, jangan lupa subscribe dan jangan lupa kalau ini saya tangkap harus dapat 1000 subscriber. Saya tangkap. Ya, saya tangkap nih. Ini bentuknya kelelawar. Kita culi, tarik terus. Gak apa-apa, los. Gak bakal bulet. Tahu culi. Ini kalau talian gini ini gampang sekali. Sangat gampang. Hanya kita masukin. Iki nganune sling. Kenure sling. Apa itu daratnya? Darat kecil sling. Yang ini hijau dan biru. Sudah selesai. Kita pulang. Ini sudah selesai. Dan kita mau pulang. Dah. Yo, teman-teman, kita pulang. Jangan lupa terus simak dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa selalu menonton video saya yang sangat seru di area Nganjuk.